Tunin mopui golvah loupi ahung lhung kit tai. Kimkhat te din vang, Jesu na nikho, eiho dingin vang, kipana nikho. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi, Pathen in phattheiboh hen. Sim le mal, sah le lhanga kona hung khom jouse jong, Pathen phattheiboh chang hen. Pathen in golvah bol teni vangboh lhon tahen. Damtheina hihen, cha le nao hihen, vangbohna lhingset in bol lhon tahen. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi, Pathen in phattheiboh hen. Sim le mal, sah le lhanga kona hung khom jouse jong, Pathen phattheiboh chang hen. Gollhang Jangphugin Haokip Gigin le nungah Angela Deikholhing Deinu ahi. Amani Houlan thenga kichenna kin gon. Amun chu ahile KBC Central Church, Spring Villa, Phaipijang Langol. Nisim 14 January 2022. Aphat hi 11 ahin, 11 a ikipat diu ahitai. Tunia kin thempu ding chu ahile Church Pastor Reverend Thongkhongam Haokip ahi. Vaihomtu ding T. Jangphuijang Kipgen, Secretary ME Department, Chilangol Church a hin keima kahi. Vahchoina la hi kipatna khat sah ding ahin, chuchu houbung la 14, Eden hona Pathen in ti chu mipin eina sah khom diu ahi. Chusah jou teng u chule phat patna, taona, Pu Jangphuthang Haokip, Mission Treasurer pu in taona eimanpi diu ahi. Chung kichai teng le maicham semna khat um intin, chuchu Pi Hemchin Haokip, insung minu, aman maicham ahin sem ding ahi. Chuteng chule lemna thusei khat um nalai intin, hiche lemna thusei chu Pa Haojathang Haokip, insung mipa, aman lemna thu ahin sei ding ahin. Chu kichai chai chule Church Secretary in seiphatna lekha ahin sim ding, hiche seiphatna lekha kisim chai chai a chu moulang le mounu hung lut pei ding ahin, hiche hung lut jou teng chule kin theng kichenna kin chu Pastor pan amani alah lut toh, akhotsan toh kilhon a Pastor pa kin chu achaina chan in achalhah diu ahi. Hiche ban joma chu vahchoi la, Church Choir hon la khat ahin sah diu ahin, chule sah akichai chai chule houbung te ho phat kit ding ahi. Houbung te ho phat hung kichai chai chule nahon nachoi u lekha chu umlou, chulai a hi anoi langa vahchoi la kiti khat hi chulai muna hi houbung phat jou teng le Nu Nemi in vahchoi la khat ahin sah ding ahin. Hiche kichai a chu insung mite phat, insung mite phat a houlim dingin Pa Tongkholun Haokip, a upa, chule Evangelist Hemlun Haokip, apaneo, amaho jong phatecha phat a pang dinga nakigong dingin temna kanei e. Chuteng chule pute phat hung hin tin, pute phat na dingin Pu T. Haovumang Haokip ana hi ding ahin. Cheu chule pute phat kichai chai a hi, kipa thusei in ahin jop ding chu chu Pa T. Ngamkhothang Haokip. Ama hin kipa thu ahin sei le, hiche sei jou a vahchoi la hiche hi Nu Nemi Haokip chun ahin sah kit ding ahin. Nu Nemi Haokip in la ni asah ding, chachaina la sah chai chai chule, golvah enkong a ding le phat chaina dinga taona chu Pa Kaikhokam Haolai, Sunday School Superintendent in taona ahin man ding. Hiche chu tunia dinga ina gon to u, kichalhahna ding uva i program u chu ahi. Lungset hing jing van Pathen, na phattheina tunin jong na chate nei musah jal in nangma thangvahna kahin pe ahi. Houbung sunga tohgon insung mite ho kigotna nanga Pakai, hiche chate ni, tute ni, nangma anga kitepna nei a, kichenna nei ding kin gon ho kana gong uvin, nangman nidan le phat mang thei dingin tahsa damna neipeh jeh in nang kahin thangvah u ahi. Phat hi kitup tah a chai ahi a, na loupina mite hon amudoh a tia, tunia thil kibol a kona nangma loupina thah kamu be nau hi sah jo tan katia, ka phat ho na khut a hin lhang a ka Pakai Jesu mina na koma kathum ahi. Amen. Maicham semna, Pi Hemchi Haokip, insung minu kan kom e. Hitabang phat hung phat, Pathen in eipeh ding bonchauvin Pathen thangvah inte. Tuni nikho a hung kikhom sah le lhang a u le nao, sopi gol le pai tamtah te ho, nabonchauvin achang cheh in salam kabol jou pon, insung mite, insung mite thakhel in nangho jouse salam kahin pe uve. Kakipah e, tuni nikho a kachate ni, Hekin le Hengboi, ngailutna jal a hung kalson. Khonunga jong amani phatthei achan theina dingin maicham kahin loi doh in, gen thisan so maicham atin, sa maicham, hichong kahin loi doh in. Kei seinom chu hiche chu tah e. Tuina banin, lemna thusei, Pa Houjathang Haokip, insung mipa kan kou e. Ram hi dinga hi, kei hi apa na kai ta. Ahing nalai ho dinga. Tuna, u le nao ho, amun houbung ho hen lang, jet le vei a ho jongle, natoh nau, natham nau, neh kihol te, chah kihol te hiuvin. Ivang na jouse hi, nachung cheh uva, insung ngailutna le keiho ngailutna, nang kon uva, kabol khel u tamtah um ding ahin, kadim khel u tamtah um, kasei khel u tamtah um intin. Hiche jouse chu ngaidam neipeuvin lang. Keiho, langkhat a sei a chu, tunai miho jouse jong hi kave nai le, chibai bol cheh ding ahi, hiche chu kabol u tapouve. Hijongle hiche jong chu ngaidam neipeuvin lang. Ahung kikhom jouse chu Pathen in nachung cheh uva phatthei boh tahen, kakipah e. Tuhin mipin iga het diuvin kintheng iga man kon u hin, lungset tah in tunia kin ilahna diu, deh deh in mounu ting kati. Mounu insung mite ho, lungset tah in ihung dinpi leu chun kipa um inte, nang nao a kon. Mounu insung lang mite ho. Kipa um e. Kipa um e. Nang thopi tauvo. Pathen loupina dinga kin inei thei diu kiti hi. Pathen in phatthei boh, tua langto gel a insung mite ho a kona chu tuni kin hi la diu ahi ti chu. Tamcha mipi het a iga sei hen lang. Tua hi houbung secretary pu in seiphatna lekha ahin sim ding. Cha sei chai chai chule, asim chai chai le, mou lang hung lut masan tin, chuteng le abana chu mounun anung ahin jui ding ahi. Office of the KBC Central Church, Langol, Phaipijang, Imphal, KBC number 1. Pasal pa ahin, houbung phatseina. Gollhang Jangbin Haokip hi Pu Hemkhosei Haokip le Pi Domjaning Haokip chate Laigilka gup lah a alhum pen ahin. Houdan thenga jinei dinga insung miten houbunga thulhut ahin neiu toh kilhonin, Board of Deacon in kholchilna akinei jin. Houdan thenga ajinei mona ding ima akimu lou toh kilhonin, houbungin phatseina hi akipen ahi. Ama hi khanglaite lah a lungsim thei umtah gollhang khat jong ahin, khanglai lamkai le church choir a panla jing khat jong ahi. Houbung record a kimu dungjuijin ama chungchang thudol aloiya hin chomcha ahung kipen ahi. Pen nikho, 22nd January 1989, twilut nikho, 1st April 2001, twilut sahpa Reverend Monjathang Baite, houbung thakhel a seiphatna hinpe, Reverend Thongphunga Haokip Church Pastor, Pi Paomilian Haokip Church Secretary. Hichu pasal pa ahi, tun numei lang hin sim kate. Office of the V. Haipijang Methodist Church in India, Bengal Regional Conference, Manipur District, Chandel District, Manipur 795101. Houbung phatseina lekha. Nungah Angela Deikholing Deinu Haokip, Pu Jamkhopao Haokip le Pi Neikhoning Haokip in houdan thenga jineina aneina ding ahin, Pastorate Committee in achung thu akikhulin ima ahimo ding aumpoi tin kituhjah in hiche seiphatna lekha hi kahin peuve. Church record dungjuiyin ama biodata hi anoiya hin kahin tahlang uve. Pathen in akeng neina hin mapui jing tahen. Amin Angela Deikholing Deinu Haokip, apa min Jamkhopao Haokip, anu min Neikhoning Haokip, apen kum 7 September 1989, baptize kum 2nd January 2022. Baptize chansahpa Reverend M. Songkholal Haokip, Pastor, MCI, V. Haipijang. Date 13/1/2022, place V. Haipijang. Reverend M. Songkholal Haokip, Church Pastor, MCI, V. Haipijang. Paomilal Haokip, Church Secretary, MCI, V. Haipijang. Hiche Church Pastor khut a pedohna nei kate. Pathen pasal khompi sopi deitah te ho. Tuni nikho in chate ni sopi teni gollhang Jangkhogin Hegin, chule nungah Angela Deikholing Deinu. Amani Pathen houdan thenga kichen dinga kitepna nei lhon ding, chule kitepna lhon suhbulhit thei dinga i um tah jeh uvin, ama i puipau Hatchungnung Pathen thangvahna i peuvin ahi. Kichen kiti hi Eden hon sunga Pathen in kidang tah a eina phudoh peh u ahin, Pakai Jesu Christa in thil kidang abolna masa penpen a Kana khoa mopui golvahna a phattheina toh kidang tah in Pakai Jesu Christa ana jem hoi in. Hebrai Bible a i vet uva ahile 13 chang 4 na a, kichen hi mi jouse lah a ja um hen atin. Corinth mite henga Paul lekhathot masatna, 1na Corinth bung 7 chang 2 na a, pasal in numei khat cheh, chule numei in pasal khat cheh ji in nei hen atin. Chutobang ma chun tuni nikho in Bible a i mu bang uva, insung mite phatsahna noiya houbung phattheina changa, phalpehna hung changa i sopi teni, i cha teni u kichenna kin pan thei dinga i um tah jeh uvin Pathen thangvahna i peuvin ahi. Kichenna kin pan ding i hitauvin, Pa henga taona hin nei kate, tao ute. Kikhel ti neilouva, eilungset le eingailou uva hing jing ka Pau theng Pathen. He Pa, mi honpi hijat pi toukhom kahi tah jeh uvin, Pakai Lhagao vin neivop uvin lang, neiveng diuvin nakoma kataovin ahi. Chujongle, ka sopi teni jong nangin umpi in lang, kei jong, nalhacha jong Lhagao vin neivop in neiumpi in lang. Kichenna kin theng hi phatecha kachalhah theina diuvin, nangma khut a kahung kilhan uvin ahi. Chujongle insunga insung minu in kipana jal in, maicham thilto ho ahin loi loi in, He Pa, mi masate ho pumgo thilto nangman ginlamtui tah a nasanna, ataonau nasanpeh loi in, tuni nikho in jong hiche hi kakipanau suhchan keima uma, nachate ho dinga naphatthei boh chan nahi ding nangma khut a kalhan uvin, kakimanchah ding ho jong nangma panpina ngaichan, Pakai Jesu Christa min in nakoma kataovin ahi. Amen. Naote ni in, oging tah le kicheh tah a tonbutna hin pe dingin Pakai min in kahin temin ahi. Mou lang hin dong masa inge kating. Sopi deitah Jangkhogin, nangin na anga ding nungah Angela Deikholing hi ngailutna thengtah a hinkho lhunga kichenpi dinga nakigel lhah mong hinam? Amen. Kipa umin, nungah Angela Deikholing, nangma in jong na anga hung ding gollhang Jangkhogin Hegin hi ngailutna thengtah a hinkho lhunga kichenpi dinga nahin jot hinam? Amen. Kipa umin, nangni hinkho lhung keiya kichen dinga nakinopto lhon a ahitale, mou langin naji dinga nakilhen mounu Maikhokhun hin lhondoh pen lang, chuteng chule kichenna kin namanchah diu ahi. Amen. Naote ni khut jen in, ban jen in kituh to lhon in lang, Pathen le mipi angsunga Pakai mina hinkho lhung keiya kicheng dinga kitepna inei diu ahin, chuni dinga hin oging tah a kanung nen jui lhon dingin kadeisah in. Hijeh chun mou langin hin pan in lang kanung hin jui dingin kahin temin ahi. Keima. Keima, Jangkhogin Haokip in. Nangma Angela Deikholing hi. Nangma Angela Deikholing hi. Pathen houdan thengtah a. Pathen houdan thengtah a. Ka inneipi dinga. Ka inneipi dinga. Kakisan lut. Kakisan lut. Nahitai. Nahitai. Hausat ni hihen. Hausat ni hihen. Vaichat ni hijongle. Vaichat ni hijongle. Dam ni hihen. Dam ni hihen. Damlou ni hijongle. Damlou ni hijongle. Nop ni hihen. Nop ni hihen. Genthei ni hijongle. Genthei ni hijongle. Tahsa a. Tahsa a. Thina in. Thina in. Eikhen lhon kahse a. Eikhen lhon kahse a. Ngailu jing ding le. Ngailu jing ding le. Jen jing dinga. Jen jing dinga. Ka inneipi dinga. Ka inneipi dinga. Ka kisan lut. Ka kisan lut. Nahitai. Nahitai. Insung mite le. Insung mite le. Houbung mite. Houbung mite. Masanga. Masanga. Chule. Chule. Pathen angsunga. Pathen angsunga. Na koma. Na koma. Ka kitep ahi. Ka kitep ahi. Kipa umin. Mouvin jong kitep nei dingin, kanu hin jui dingin kahin temin, kasei ho jouse nahin jui dingin kahin temin ahi. Keima. Keima Angela Deikholing in. Nangma Jangkhogin hi. Nangma Jangkhogin hi. Pathen houdan thengtah a. Pathen houdan thengtah a. Ka inneipu dinga. Ka inneipu dinga. Ka kisan lut. Ka kisan lut. Nahitai. Nahitai. Hausat ni hihen. Hausat ni hihen. Vaichat ni hijongle. Vaichat ni hijongle. Dam ni hihen. Dam ni hihen. Damlou ni hijongle. Damlou ni hijongle. Nopsah nikho hihen. Nopsah nikho hihen. Genthei nikho hijongle. Genthei nikho hijongle. Tahsa a. Tahsa a. Thina in. Thina in. Eikhen lhon. Eikhen lhon. Kahse in. Kahse in. Ngailu jing inting. Ngailu jing inting. Jen jing nange. Jen jing nange. Tin. Tin. Insung mite. Insung mite. Houbung mite. Houbung mite. Masang le. Masang le. Pathen angsunga. Pathen angsunga. Ka kiteme. Ka kiteme. Kipa umin, Pathen in nakitepna lhon kolchah jinga molso jou thei dingin Pathen in naboh lhon intin. Tun nangni kikah a nakitepna lhon hetjingna le melchihna dinga khutjel nanei lhon le, mou nangin hin gupi masang inlang. Chujou teng chule mou in mou lang nahin gupi dingin kahin temin ahi. Kitepna, hetjingna, melchihna, khutjel, hung kibupi lhon inlang. Manlutah sana khutjel nakibupi lhon hi, manlutah a khat a dinga khat nakipelhahna lhon, chule nakipalna lhon vetsahna ahin. Chule hiche khutjem amang bei ahi banga hi, nangni jong ngah ti umlou, kichai ti umlouva, nakilungset lhon a, nakingaito lutto jing lhon ding vetsahna khutjem ahin, Pathen in phattheina bohpeh lhon hen lang. Tuhin khutjem in kitoh to, khutban jem in kitoh to lhon hen lang, mipi lang ngah in, mipi lang lhon hen lang, khutjem lam in kitoh to lhon hen lang. Hiche hi mipite ho jouse jong Pakai mina ding dingin kahin temin. Kolbol misim 14, Pakai kum 2012 nikho a isopite niu, Jangkhogin Lhagin le Angela Deikholing Deinu, amani insung mite ho, houbungpite ho jouse masang le Pathen angsunga hinkho lhumkeiya kichen dinga kitepna anei lhon a, akitepna lhon melchihna le vetsahna khutjem akibupi to lhon tah lhon ahi. Pakai lhacha Reverend Thongkhongam Haokip, Church Pastor, Kuki Baptist Convention Centre Church, Langol, keima in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, amani hi Pathen in apeh hinkho anei sungse lhon ahi. Akicheng a nupa ahi lhon tai tia gopna le phondohna kanei ahi. Hijeh chun Pathen in agopsa mihem in sukhen hihen. Pathen mite ho jousen amen tiu hite. Kipa umin, amani hung ding sulin intin taona kanei ding ahi. Keiho jouse kahung kondohna, tuni chan chan a eiching jing uva, chujongle kahung kile kitna diu, kahinkho neipa Pathen, nasemsa, nachate dinga kichenna jong loupi tah kidang tah nangman eipuidoh peh ahi. Tuni nikho chan chan a hi keihon neipuidoh peh kichenna hi, jabolna neitah a, nangma deisahna banga kichenna kin thengte ho tong jing thei, bol jing thei, chule nangma deisahna banga kichenna kin mang thei neikoi jiuvin, kakipah uvin, kathangvah uvin ahi. Lungset tah in, nangma jabolna hin nei a hinkho hin mang jing a, chujongle nangin napuidoh kichenna jabolna neitah a hin nei jing kasopite ni chunga hin, naloupina hin solang inlang, amani kichenna nangman phudoh peh inlang, hinkho lhumkeiya akitepna lhon banga, Pa, kingailu tah le kilungset tah a kijen to jing thei a, Pa, nangma deisah, nangin napuidoh, insung inchen semdoh thei nge dingin, amani dingin na phattheibohna ngah in na koma ka taovin ahi. Tahsa a chulti umlou kilungset a nei ding thei hon a, kingailu tah hinkho man khom ding thei hon a. Tahsa hinkho nei sung hon a hin nangin ma na pui jing jing hon a. Tahsa lama, tahsa mihing te ho ngaichat nei le gou ijat khat nangman phattheina boh a, ninglhing tah a nangman puihoi jing dingin na koma ka taovin ahi. Chujongle nangman nei gonnau toh dungjuiya hi, amani a kona insung keh le sem le dia hung um a, hepa mihem, ahilou insung kisem bena hung chan a nauva jong nangin phattheiboh dingin, chanu chapa nangman phattheiboh dingin na koma ka taovin ahi. Amani a kona hi nangin na gon Christian insung phatah semdoh a hung um thei a, na loupi kiphonna, nangma loupi kilahna insung semdoh a hung um thei a, amani a kona mi tamtah na loupina amu chen be chat theina dingin na phattheibohna ngaicha na koma ka taovin ahi. Ahung kikhom mipite ho jousen jong ka tahsan nau hin sukhom in ka lhacha in, oging a ka hin phondoh hi, kihol hin na ho ve louvin, hepa, nei lungset nau vangin naote nia ka thumna ho jouse phatthei nei bohpi dingin, athisan man na tua in lhadoh ka Pakai Jesu Christa min a na koma ka tao ahi. Amen. Ahung ding hon in lang mipite ho tong ta mite, hatto palai a pang naote ni in. Hiche witness khut hen lam bol ding kan timin, pasal langa hung masang in lang. Ama ni. Kuki Baptist Convention, Government Registration Number 2432 of 1978, under Society Registration Act 21 of 1860. Marriage certificate. This is to certify that Mr. Jangkhogin Haokip, age 33, son of Mr. and Mrs. Hemkhosei Haokip, and Miss Angela Deikholing, age 33, daughter of Mr. and Mrs. Late Jangkhopao Haokip, were united in holy matrimony on the 14th day of January in the year of our Lord 2022 at Kuki Baptist Convention Centre Church, Langol, by Reverend Thongkhongam Haokip. Witnesses: T. Thangtinlen Haokip of the bridegroom, Julia Haokip of the bride. Matthew 19:6, "What God has joined together, man must not separate." Hiche hi kichenna lhon melchihna certificate peng kating. Church Choir ho, vahchoi lasa dingin Church Choir ho kahin kou e. Tuni tabang kin loupi eimusah Pa Pathen chu avelin thangvah in hen lang. Keihon Church Choir hon la te ho present kahin bol masang uvin, present neokhat jong kahin bol be nom uvin. Chuche chu ahile memento ahin, chule bel ahin. Keiho lhahna dungjuiya hin tin. Ipi hile, hetjingna hi hin sim lhang kate. Hetjingna, Goltangpa Jangkhogin Haokip le Gollanu Angela Deikholing Haokip. Chung Pathen janggop nachanna lhon chunga nalom golten nasanggam lhon lhon lhahnan hiche hetjingna thilpeh hi kahin peuve. Pathen in tidam ludam, mitphat haphat, chanu chapa, neile gouvin nahin sa jing lhon hen. Nadam kumkho lhonin, chung Pathen in nachung lhonin hin ve jing hen lang, hamphatna le chamna nahin pe jing tahen. Kichenna hi mi jouse lah a jan um hen. Hebrew 13:4. Anikho 14 January 2022. Ahin pe Baptist Youth Department, KBC Langol. Hiche hin tin, memento simlhahna chu hin tin, keiho in, um changin, lamkai changin hin pe ung kating. Amasan hitabang phat pha, phat boi eipeh uva Pa Pathen loupina chang hen lang. Chule tuni kin theng, ichapau Jangkhogin le chanu Deinu amani kichenna kin thenga hung kalsong ho jouse, houbung minin kajana le lemna kahin pen ahi. Insung mite deidan le tunia houin compound sunga an nehkhom inei diu hin, chuchu houbung in jong kidei ahin. Ahinla, government thupeh dungjuiya chu, particular tah a hiche feast kitipa chu bol lou dinga dan thupeh um jeh a chu, houin compound sunga nakibol thei lou ahitan, chuchu igel a le, kiphalam um lheh jengin, hijeh chun tunia hung kalsong mipi hon ihetthem uva, insung miten jong ihetthem diuvin jong avelin tepna kanei nom kit in, tunia insung miten hitabanga chapa Gollhang Jangkhogin jineina kin ding ahin gonna chung uva houbung in jong akikipapi lheh jengin, hijeh chun tuni hin houbung in jong insung mite chunga kipapi vetsahna le ngailutna vetsahna in kithopina thilpeh akipe nomin, hichu insung mite ala dinga lom khat in ihung lahpeh diuvin kahin tem nomin, houbung in kipapina le ngailut vetsahna in dangka 15,000 kipe nomin, hichu ihung sanpeh diuvin kahin temin, houbung thilpeh, houbung a hung kipeh chai phat le department ho, men department in aban le kisunjom intin, aban le nute hon peh paipai diuvin kahin temin ahi. Tun insung mite hiche houbung ngailut thilpeh hung sanpeh diuvin kahin kouvin ahi. Langa hung ding dan tin aban ban a kikhut san diuvin tin. Tun pate ho, pate ho jou le nute ho kimusan uvin tin, bana nute. Hichu topi tauvin tin insung mite ho. Hichu houbung a kona ngailut thilpeh le kipapi vetsahna ibol thei sun tin, bolkhel, seikhel, seival le Pathen min kingaidam te kipah uve. Nu Nemi lasa ding ahin, lungset le ama hung kibong le phante. Pathen vahchoina dingin kataona sang jing Pakai Pathen ti insung mite deikhat dungjuiyin kahin sah. Kataona sang jing Pakai Pathen, kathum teng le ikim neipe jing. Kalunga kagel lai jingin jong, nangma in nahesoh in neipe jitai. Kathum teng le Pakai neipe jitai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu ijakai kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. Lungset theng ngailutna a ding Pakai, ijakai bulhingset a nei nahi. Nangma koma tao jing jing te ho, nangma in bulhitpi lou nanei jipoi. Kathum teng le Pakai neipe jitai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu ijakai kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. Kahinna le kadamna pen Pakai, Ka sil ding le chen ding hin ko le phat pha. Nangma ka hin vahchoi nang o jong hi. Nang a kona ka mu jo u ahi. Ka thum ding le Pakai nei pe sita. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe sita. Ka taona sang jing Pakai Pathen, ka thum ding le ikim nei pe jing. Ka lungna ka gel lai jing in jong, nangma in na hesoh in nei pe sita. Ka thum ding le Pakai nei pe sita. Kei dinga lhasam le lhinglou chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe sita. Loupina thu chang tan. Insung mite phat hung hi ding ahin, chua hin Pa Tongkhulun Haokip, chule Evangelist Hemlun Haokip, insung mite na hung kilhen ding ahin, hichea hin loi le gol ho, ijemtia am le pao kihelou a nakou um kha jongle, chu chu nahon sei dinga lom ho hin seipeh leu chun kipa um inte. Koi le na chom chom mun chom a thusoh hen lang hijongle, itamnau Pathen isanpeh jal uvin, tuni in kimkhat dinga chapa, kimkhat dinga chanu, ahilouleh tunu, tupa hina in, Gollhang Jangkhogin Haokip le nungah Deinu Haokip amani hi, hitabanga Pathen janggop channa, hitabanga kin loupi tah ho muthei a, mangthei a, damna phat pha eipeh uva, masapen pen Pathen kahin thangvah u ahi. Hegin le Deinu in hitabanga Pathen ngaisahna jal a aman lungkitoh tah a Pathen jabolna houdan thinga kichenna kin anei hon jal in amani chunga kipa thu kahin sei in, Pathen avel in kathangvah u ahi. Amani hitabanga kin gon in gonpi uva, chule muntina chule beiya um sopi nao jouse hijat hi eikou khom ho kangaito le, amani chunga Pathen in athah ben jong khat thei boh lhon in ti kasei nom in ahi. Chule insung upa hina in kagel a hile, vangset umtah khat chun nu le pa hi aum tapon, kanu kapa jong aum tapon, kanu jong aum tapon, langkhat a kagel le, anumeinu jong hitima ahi. Kangaito le, lungthom hou tah in lunggel kanei in, chule tuni hin, naote nin hitabanga kin gon loupi tah a anbol u hon hi, achesa pa henlang, nu le pan jong lhagao in ahilouleh hiti hin hin be henlang hile kipah lheh inte ti jong hi kasei doh nom in ahi. Tuni in, kapipi kanaote lah hin, kanao Hegin hin hitabanga hi, houdan thinga neina kin anei hi kangaito le, kei penpi a dinga kanaote lah hin jong, kanaopa hin hitabang angel doh a, hitabanga tunia subul thei dinga hitabang kin loupi chan ho jeh hin kanao chunga kipa thu avel in kahin sei ahi. Pathen phattheiboh chang henlang, tuin kin katup jong kachang jou pon, kanei jou pon, hijongle hiche kin a hin kangaito dan in, sum le pai, ijakai jouse, nasi hisi hat lai toh ahile, iti dem ti ho hi kangaito na hile, kalung athom houvin, kalung achamkim thei pon, hijeh chun hijongle kalunggel sangin tuni in, ja um tah, chule beiya um sopi le nao, chule Pastor, Reverend te ho ahin, pi le pu te ho ahin. Hitabanga loupi tah a phattheibohna le vangthumpina kina hung lhahpi ho jouse chunga avel in kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin ka nao Phegin hi Sangphong pen ahitan, kanu hin neocha khat ahi lai in adalha tan, eidalha tauvin. Apenpi u te tamtah kin jongle, kanu chun alungpen hina hin, lungset tum ti dam, ngailut tum ti dam khat in, kouna khat in anei in, hijeh chun ama hi aneo lai in, kanu chun kal a le Jangkhogin ti hi ana min pha pon, Hegin, Hegin atin, hiche kalval chun min ngai khat chun ana kouvin, Henge, Henge tin ana kouvin. Hiche kanun ana kouna ho hi kangaito le, tuni chan kasumil poi, hiti hijeh chun tunin jong langkhat a kagel le, anumeinu jong, anu apa umlou, apasal pa, anu apa umlou, kangaito le, tuni hin, nu le pa umlou, nungsang hijongle, naote ni hin, hitabanga nu le pa ngaichat, ngailut jouse eidalhau, nu le pa jal hin, tunin chate ni, ahiloule naote ni hin, kilungset ngailut tah a hinkho aman lhon ding ahi, ti hi, keiman jong chomcha houna kanei nom hin tin, tuni hin kangaito le, insung thudol a sei ding tampi um inte, hijongle, tampi jong kisei jou pon tin, chomcha insung mipa hina, kahoulim a chun, khel nam le ngaidam inte, kakipah e, chan tante. Amasan, hitabang phat pha, phat helou tah eipeh uva, Pa Pathen kahin thangvah, kipa thu kahin sei e. Pathen thu Bible chang khat le ni gah geldoh ute. Psalm 121 chang 1 chang 2. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kaven. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi ahung ahije. Psalm 118 chang 24. Tuni nikho hi Pathen sem ahin, hiche nikho hi hon kipan thanom u hite. Pakai aphai. Pha jousen. Pathen thangvah in man lang. Ta kei hi hung sing ju ding hi. Kan sei ding mix. Pao jong thangvah chu khat le ni kijaosah intin. Thusei jong achom chom kan cho han ve. Nei hetthempi diuvin amasan nabonchauva chunga kan ti masang. Chule jou kavon jong seitan, kanaovin jong, kachapan jong seitan, kangailut, kakouchang, Pastor ho, hung natong ho hen lang, adang dang jet le ven mun a, gamla nai a kon, tute, pute, chate, naote, chule gol le pai nabonchauvin kangailut nau, kajah nau, Pakai min salam kahin pe uve. Hijongle, cho hi, akipana jal uvin insung miten cho in kilom masang kating, lung tin le kasei ding in ban cho pet tange. Amasapen in tuni Pathen lhacha, kin thempu, eipanpiu, Reverend Thongkhongam Haokip, Pastor KBC Church Langol, kipa thilpeh hung lahpeh diuvin kahin kou masa e. Abanin KBC Church Langol houbung kahin kou ve. Abana dingin Men Department, KBC Church Langol, Men Department, Men bana Women Department kihoulim dingin kahin kou ve. Men, next, Women. Nute. Aban le Youth Department. Anin, chanu jong ija mounu Nemi, Pastor Lai Sahpiu Nemi, insung mi ahi ma he. Insung miten, ka taonau, Pathen eisanpeh diuva hiche la chu request kabol kadei lhon u hin phatah in eisahpeh uvin. Ama chunga kipa thu avel vel in kahin sei tun. Jangnomphai houbung. Keiho hi chulai a jong kamu Jangnomphai jong kahi u hi. Jangnomphai houbung lamkai. Abanin Kanan Veng, Kanan Central Church Kanan Veng. Envelope a chu akikhum khel jong um maithei, ve uvin lang, envelope seh seh kahin peh khah uva le, apeh peh a nakhut nan dop diu, ki fill up diu ahi. Mi na bol khel jong um nom in na. Ken jong kabol khah jong kon ahi na. Hiti chu hin, Pathen lungsetna ichang un, kei hi kaboipi hi phung le chang lang ahipon, kei nam lang na, Kuki. Ahinla tunia ichapau Jangkhogin, Pathen phattheibohna changpa, itaona jal uva hichan gei dinmun phapa hi hoiya hung kon ham ti hi kiseidoh lou le chun, Kuki chapa ahi vanga chu, amin Haokip kiti, Haokip sunga kon ti jong chu ngai. Nidang lama kisei lou ding, ken jong kaboipi pon hiche. Phung le chang kahepoi sopi teho. Ahinla, akijihdoh kha kahin mu a, tamtah lah a hiche chang kahin kijihdoh son a, hichu ahung ho, ahelou ho dinga chu kasei nom e, ti chu. Keiho hi, kakho hi, kahung konnau hi, Boljang, Burma boundary, gamla tah Ukhrul District, Ukhrul District a jong south lang, atonung lang peh thu, kit nalai. Burma hiche le, kikile thei, gangtah emergency. Phai lang in lon le ni ni lu, chua chu hung kon kahi ve. Ahile Boljang te chu, ahile themkhat kaga sei nom e. Kapu, Boljang kho ana neipa hi, lekha kamu dungjuiyin, Ngulchung akiti e. Pu Ngulchung hin chapa gup anei e. Khatna chu Pu Thangthong, nina Pu Thangsem, thumna Pu Ngamsem, gupna Pu Ngam, lina Pu Ngamjam, ngana Pu Khaihol, gupna Pu Vumhoi akiti. Gup lah a chun angana pa Pu hi cha neilou, cha hinglou in aumtai. Hiche lah a chun gup lah a chun keiho hi ahung kisuh neo jep ma le, ali channa pa chu Pu Ngamjam a kon chu kahi ve. Pu Ngamjam in chapa li anei kit in, hiche chapa li lah a chun khatna chu Pu Chungkhoyam, nina Pu Ngulkhem, thumna Pu Ngulkhotong, lina Pu Jamngam. Hiche lah a chun tua keiho hi anina pa kapu Ngulkhem. Tua Hegin pa aum talou, ka u Hemsei, kei Hemlun, ka u khat Hemlet, abana Hemthang, kapu Ngulkhem a kon kahi ve. Keiho bana, keiho masanga akhatna chu Pu Chungkhoyam chu ahung hi le, Pu Jamkhothang, Pu Jamkhothang chu Thangsei min lopa, Thangsei pa chu Jamhou ahi kit in, Jamhou chapa tahpi chu Thangsei Kuki Inpi pu chu ahi. Amaho akhatna keiho se anina chu kahi ve. Tun Pu Ngulkhem a kona chu tua kapale, ka u Hemsei pa, Hegin pu hi. Pu Jamtong, kei dinga ka palen. Aman chapa nga anei in, chanu nga ama nei nei. Achapa nga hi tun, ka u Hemsei um tapon, ka u Tongsei, tua Pastor um din, Pastor Tonglal, Pastor Tonglal pa jong um kit tapon, athumna ka u Houthang hi juan lim na thusei chu. Alina ka u Hemlet, adam mon hang thei tapon, angana ka nao Hemthang, dam jou talou hang thei pon, amaho chu adam nalai pi. Chu Pa Jamtong a kon ahi. Kei pa le Pu Sungkhu le, let's say, Letkhahou, Letkhongam, Letkhogin ti ho chu kei pa min lou ahi tan. Chula chun kei hi paneo pa cha la alen pen. Chu hin kei bana hi che ka nao Ngamkhothang Thangneo hin athumna in lang khun apongin Hemkhothang ahi. Numei thum ahin, numei thum a tun jin adam nalai e. Chuchu keiho a chu ahi. Ka u Hemsei chapa alen pen a, a upa Tongkholun ahin, abana ka chanu Vahlhalhing, Helhing ahi. Tua Hegin hi, Jangkhogin hi, ka chanu Helhing in, a u nu, phai a achepi a. Sua tunga, amani ucha hi, hitia hi, chokchana jingpi jingma kona puli nang vai hunga, sun jong phat, phat kiti mong mong hi, free time umlou ahi. Time to time, phat chu hoitah kei cha bang cha. Amani ucha hi, anu le apa um talou kona, a u teni, thinglhang a ngam le. Ka kholong la amani lai ahi, tahi. Pakai abot na, Pakai atu a taona neiya, ta chu pan ala. Tak chanu, tak chapa tia pan ala, na tu le chan, chan kei dinmun hi Pakai ala. Ka chanu Helhing Vahjalhing ahin, ka chapa Hegin, amani hi. Ichan dinmun pha. Keiho apa te kamu ve. A u te ane, koi kamu ve. Ahivang keiho jong amo ding imacha. Pi u le bol ri pi kinei jong le. Khatvei kong kong le hepa henu ti va chu hita chu, advice kibol tu ahi tai Langol khu sunga hi le, phaipi sunga hi. Hita hi, um kahi ve. Ti chu kasei nom ahi. Hichun tuni hin Pakai chu thil jouse a credit kape nom in, aninan kachanu Helhing, athumna Hegin. Adang se chu apate, anute, aute, atom akai, amani pasal le amani advice chu kahi bou ve. Keiho imacha bolpi thei kanei pon e. Chuchu keiho insung thu a kasei. Ngasi, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯒꯤꯟ ꯖꯥꯡꯈꯨꯒꯤꯟ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ, ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯖꯥꯡꯈꯨꯒꯤꯟ ꯍꯦꯒꯤꯟꯒꯤ ꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯕꯥꯏꯕꯜ ꯄꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕ Psalm 118, verse 24ꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, "ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯁꯤ, ꯇꯌꯥꯝꯁꯤ꯫ This is the day then the Lord has made. We will rejoice." ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯁꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯥꯔꯤꯃꯈꯩ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯒꯤꯟꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ advice ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ, any ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ support ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ Hichun kan-ute ho, tuni nikho pha pha hi Pathen eipe uvin, Pathen ithangvah uvin, Chule, chulai a chun khat kan gel lou khat. A thupi pen a lou koi. A chaina a iva aneo pen hilou sap ten. Last but the not least, ati khat na. Chu kan khe de hin. Chu koi ham tile. A chaina kan, ama chu kan kou lou de hin. Pu Jang, Pu Jang. Jang neo kan dei bolpi pa hung ding hen lang. Insung miten, kipa neo la thi neo khat. Kan pi mo ama. Sei ding tampi min jong le, chan chu sei na. Kan sei nom hen lang, sei khel um le Pakai min kingaidam un te. Tua hi, pute houlimna pan hung hi ding ahin. Khat ka sei hi je. Pute thilpeh ding po, keihon pute a ding ka nei un chu chu. Pute Pu Haomang, ama hi damlou hin, achate um am, lungset tah in pute thil ngailut thilpeh la dingin hin lo ti u. Tua bana hi pute phat hung kichai bana hin, achaina lang hi ding ahi tan. Hijeh chun tuhin Nu Nemi in la khat hin sahpi kit diuvin temna kanei e. Hegin, Jangkhogin, a unu, chulaiya aumkhompi mong mong te a insung miten houlimna anei u chu, insung mite phat mama in amani chu hung kilhen in kan dei in, tuhin Nu Vahjalhing kan pe ne. Tabang phat man tamtah, phat man tah eimusah uva, achungnung Pathen kathangvah in, insung hi kagel le, hitabang kin ho hi, hitabang kin ho hi hung kigon a pat in, Pathen a kataovin, chuteng le kanu le kapa ho kabe jiji, akah le kalhisoh ji, akah le kanui ji, kahi kibep seu kei kati in ahi. Chujouse hi kagel le, Pathen phatna ho hi seidoh lou kanom pon. Tuni hin khosung mi, houbung sung, kani, kagangte, kapi, kapute, sopi le nao, pastor pa hi, hung jouse chunga nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uvin tin, kanao hi class 4 asei mai kanun dalhah ahitan, chapang cha adalhah ahi, chuchun kei toh gam sinin, ama hi mi phatah, mi lungning tah, lunghang vah lou, alunghan le chun mi donbut ji talou ahi. Ahivanga chu akoma katou jia, kajol jia, ipi ti ham, ipi ham nadei chu tahei, tahei. Kajol a kachang banga kakisin ahin kanao. Chuteng le, ama hi kaphatseina jong ahipon, kasitseina jong ahipon, aphat chan houin akai, aban teng le aphat cha hung kile, mi toh kiloi lou, mi jong in a hin puilut lou, alhun phat le, a Bible ho koi intin, room a lut intin, lekha phatah asim. Chuteng le ama agun chu in, apontho in, Pathen agingin, isei ho hi angai in. Pathen in kataona sangin, kataona moltah eisanpeh in. Chuteng le nute lah a hin, taona kaphong jingin, kanao a dingin, insung a ding katao. Nute ho eitaopi jing uvin, chuteng le kanute, kapate, kapi, kapu, jouse eitaopi uvin. Tuni hi chan ho, chan ho, achan hi kagel le kakipah behseh, Pathen kathangvah in, amani ho Pathen in phatthei boh intin, amani chunga hin Pathen in alungsetna, amai vah hung salvah jing intin, chuteng le damtheina. Hin hivan nan ti kasei lang, kei hi thusei thei lou kahi, kasei sangin jih lang, kathusim u hi jih lang kati, kalunga kagel jingin, kanao koma thusim jih hite. Ajeh chu kapate hi muntina aum uvin le kasim loi, phailang cheng loi. Aban le kapu hi thempu len, len mi jong athoi le, adamlou jong, athi gei jong hing, chuteng le meikah ho jong itah tah bol thei chu hin thempu len tah te insung kahi in. Hiche jouse chu tuni chan hin alenpen pa, kapa hi ahung thi le, kapu kapi ahung thi le, aban ban in, thempu te kan sung a hin, imacha hi Pathen phattheiboh kichang thei lou ham. Ajeh chu, athuchang pa hi um dan ham ti, kalungsunga chi um jing in. Ka u koma hin, kasel ka u la cha, aban ban a nei tan le, ahahsa cheh, ahahsa cheh jing in. Hichun, tuchung hin, nei le nga chu ihin kah chu ihol a le kimu ding ahi. Min jong eikithopi a, eipi jing, eitaopi, eihon nikhat beh chu, ankam khat, changpha meng ni kinehsah hen lang le. Chonsetna masa ho, ipu ipa kona chonsetna gilou lou se lheng intin, tua bana dingin, kacha kanao te ho insung ho jouse, Pathen phattheibohna kichang inte, ichen kong ha luidoh deidei ti, kei gon ja chi, kapate, kanute, sah le lhanga, kasopi kaunau ho jousen, kithopina jal a tabang kibol ahi jeh chun, Pathen chonsetna sopthengna ding le, kham le vang hung lhun theina ding kan sung a kachi kabou a kona, ti ho chu, kagel a kahin ho a kasei in, hijeh chun, katahsa in damlouna tamtah kanei in, hiche jong chu nahet thei uvin lang, tuni hin khom ho jouse pastor pa hin, in thempu hin, dang isi chunga, ipa thu kasei in, seikhel seival thu ngal jam intin, nahon namna mun cheh uva, neitaopi jing uvin, eiho insunga ding stand a kona jong, insung bahkai a kona phattheiboh akichanna ding, kapu neopa hi itiham tile, kholai le ngai chi le, Bible nasim jin, Bible ipi pu, ipi sung ham nasim hi katile, Hebrai sung hi, Hebrai sung chu athuchang chun sei, tahsan hi mulou thil among e ti tahsan, tahsan hi aha simin. Hiche ka pu neo pan Pathen ahet jeh chun, ka pa neo te ho, ka pa hem te ho hi Pathen phatthei ho sangin aban ban kisuthei. Keiho chu mi thempu, mi thoi, ahilouleh ipi ipi ham mi that thei, thil ijakai bol thei jeh chun tuni hin vangsetna jouse bei hen lang, chonsetna jouse Pathen ngaidam chan theina ding, ham le vang athah beh ahung lhun theina dingin ti hi nei taopi soh kei uvin ti hi keima ngaichat in, seikhel seivai ngai mun te chan chu tante. Tuni minister a eipeh peh u, eipanpeh u, Reverend Thongkhongam, chule ahung kikhom mipi ho jouse, amasapen in ka ngailutna salam kahin bol e. Hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in umhen. Tuni kin loupi tah ichalhah theinau, hitobang phat pha imu theinau ahung kipatna, amasapen in mounu insung mite chunga kipa thu kahin sei. Hegin dinga apa dinmun kalah phatna hi, hichan geiya kahin pohbeh kha nei ngaidam. Tuni hung ho jouse, card mu a hung ho hihen lang, ahilouleh card mulou a hung jong nam diu hi, nachung cheh a kipa thu ven kahin sei. Tuni kin loupi tah isuhbulhit nau hi, keiho insung mite nei le keiho insung mite thahat vang ahipon, amin chin vang phajou ponge. Panpina hin nei ho atam valin, amin cha kaphah lou lou ding. Thil kivang hung pang loi, sum le pai hung pang loi, gari a hung pang loi, nei le gou hin toh loi. Amin vang atam e. Amaho jouse min hi kiphah le atam atam ding hin, list a chu um nai. Hichun panpina hin nei ho, nangho jouse panpina vang hi chu kin loupi tah chelhah ahi jeh chun nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Ahung jouse koima an ne louva kile um thei lou ding. Kipa tah a, tui hijongle tui tah ineh ding mipi kahin ti kit in ahi. Hichu hintin tuni program ho phatah a eilolhinsah thei jiuvin, Pa Pathen chunga kipa thu kahin seiyin, avel in nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, kipa thu, adeh deh in khula lhacha ho chu atum kisei tan tin khula an neh na mun eithanpiu, CTS te, Pu Hanlam Chongrel insung mite chunga adeh deh in ala seiyin kipa thu avel in kahin sei kit e. Ni hin a seikhel, seivang um nei ngaidam un lang, kahin sei ho jouse Pathen in ibonchauva dinga phatah phatah eibohpeh tauhen. Kakipah e. Tuni bon uvin ding un tin Pu Kaikhokam Haolai aman Pathen henga taona hin nei in tin, iphat u isei diu ahi. Kakipah uve Pakai, nalungsetna neichan u. Ka program te ho kahung kipat uvin, nangma koma panpina te kathum uvin. Kathum bang uvin, ka program sung uva boina imacha umlou hela, ka program te ho kipah tah a kahin chai thei tah jeh uvin, nanga kipa thu seiyin namin kathangvah uve ahi. Lungsetna dim hatchungnung Pathen tua hi ka program sung uva jong chu nangma a dinga kaseikhel u, kasahkhel u, nangma thu toh kitoh lou aum khah jongle nangman neingaidam uvin lang. Chuteng jongle nangma lungdei lama katohdoh kathamdoh ho jouse jong tu le khonung chanin jong keiho dinga phattheina neiboh jou un tin jong avel in kahung tao kit in ahi. Kipa thu seiya chuchun chuna ka program te ho kahin chai toh kilhona insung mite in jong kipana ankong, chuteng le phattheina ankong ahin semnau ahin Pathen, tunin jong nangma kakou kit uvin. Hiche ankong sem ho jong hi Pa, nangman athona kile louva, amaho ngaichatna ankong ahung hi theina dingin Pathen nangma khut a kahin lhandoh kit in ahi. Ane jouse le adon jousen jong tahsa damtheina le phattheina kanei theina ding uvin, nangma in phatthei neiboh peh uvin tia tu kahung kilhadoh ding kon uva, nanga kakipa thu seina le ankong a dinga kahung taona ho jouse u thi chonse lhinglel jongle kathumna kataona te ho phatthei neiboh peh un tia thuchang hi a chu ihuhhingpu Nazareth Jesu mina kathum u ahi. Amen. Isei bang uvin, tuni. kitai. Kimkhat te din vang, lesona nikho, eiho dingin vang, kipana nikho. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi Pathen in phatthei boh hen. Akingai lai hon a chulai mu bon het ding ahi, tua jam mo phai lang la, song chong en sum na. Tuni phabep pi chong sian hen lang. Tuni a stage langa tou ho be kimsel hen, amo be chu. Tu hin kimi het tu um thei le chu kideisah hin chu, um thei tu lou hin. Alim khat ni thong mi tu hin, thupi pen tao na hin na. Naote ni dinga, kicheng khat in do la, tilkhomna, ti dam. Thumop dinga lom mo chu. Janin na la chal song pi sa kha mo le. Loupi pen, hingjing ka Pau theng Pathen. Naote ni kichenna kin theng loupi tah, nahouin mun thenga kin kan chai uvin, akom mama jong kipana golvah ankong ho jong kasem uvin. Kipana jalin melchih thei dingin jong lim kila ho kan bol uvin. Tuhin in mun kahung hung thei tauvin, chijeh in kakipah uvin kathangvah uvin ahi. Amen. Amen. Deinu a dinga chulai in mun hi tahsa hinkho napi, leiset hinkho nei sunga apansa a chen dia insung ding ahitan. Chulai insung mite ho toh kisitna hung um pan ding ahitan, chijeh hin nangma hung ngaicha uve ahi. Kapa phat danga chun nungma hung khalai leng hijongle, tuni nikho hi ka in ahi tia chu lutna. Insunga minu in jong, Pa, a welcome na, vetsahna a, tabanga pon ve loupi tah ve pi a, kikhut sam tah kingong koi tua, kingailutna te ho thu te kasei thei. Lungset tah in, insunga nangma hung kichoisang in lang. Amen. Tuni nikho a kipatna hi, chulai insunga chengkhom ding ahitauvin, deinu dinga hi, gentheina hahsa tamtah um ding ahin. Kiphatna jong um jing intin, alunggel tabang thil tamtah um jing intin. Insung mite hon jong, he Pa, khatvei kom kom le, tabanga chu kisinsah ijakai ho hi, kihetthem lou thil tamtah um jing thei ahi. Akihetthem to thei uva, kingailutna kilungsetna jal vanga hi, lhinlelna ho jong kingaidam a um jing thei a. Akihetthem to thei uva, lungmong lhamong a nangma houkhom jing a, nangin nadeisah inchen, phatah keicha sem thei dingin, naphattheibohna ma jong katao uvin ahi. Kon ijat in ipi sei hen lang, gamtin thu tamtah um jing jongle, insung mite ho toh kilungkhat tah a pan jou jing thei ding uvin jong, achenkhom jou jing thei ding uvin katao uvin ahi. Amen. Adikah uva, agilou pa thaneina hung um thei ahi, hiti ho jouse a kon ong hom ding tah nangma chomkhan jing jeng in lang. Nangma alai a nahung pan jing a, nangma insung luchang a napan jing jeng a, insunga hi kilungset kingailutna tah chengkhom jing thei uva, net a don ho kijang jing thei uva, akhosa uva. Mite ho vet tan thei vet jui thei, insung hoitah inchen phatah a sem thei ding nakoma katao uvin ahi. Amen. Nahouin mun thenga nakoma katao uvin, kathum uvin, kadeisah kathum uvin. Lungset in amani a ding ahin. Nangman nei le gou phattheiboh in lang. Amen. Chanu chapa jong phattheiboh in lang. Amen. Hiti chun insung hi nangman vil phattheiboh in nakoma katao uve. Tuni nikho a hi amani kichai kinte ho jouse kan chai jou kei uva insung hung lhung thei nei koi tah in jeh u nakoma kipa thu kasei uva. Maicham thilto jong kan loidoh uva. Nakoma kadei kangaito kathum u ahi, lungset tah in nangman gimnam pi tah neisanpeh uvin lang. Kakipana ho hi nangman neisuhchamkim peh uvin lang. Akicheng teni dinga naphattheiboh chun na insunga hi Pakai Lhagao in vil naphattheiboh in nacha in. Thangvahna pi pompom a hichan ho hi Pakai Jesu Christa min in nakoma katao uve. Amen. Hallelujah.